Yo, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya kawan-kawan diecast? Kembali bersama channel 4H Diecast. Kali ini saya mau custom ganti ban lagi untuk Hot Wheels. Ini dia, LB Silhouette Works GT Nissan 35 GT RR versi 2. Ini dia mobilnya, warna biru metalik, tampo Hot Wheels, dan ada tampo Liberty Walk, LBWK, ada LB Performance ya. Ini akan saya ganti ban. Ini dia bannya. Ban velgnya warna hitam, karetnya putih, bertampo Pirelli. Kelihatan ya kawan-kawan ya. Oke, akan saya custom. Seperti apa hasilnya, kita saksikan bersama prosesnya. Ciu. Oke kawan, seperti ini hasilnya. Sudah saya ganti ban, tampak lebih cakep. Wah, mantap. Terima kasih.